kecho-an. Ina. Tang thama de. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot ison abirta nelitum Karbi Anglong Live kelang rat aphan pachini pon kangtung abang lalo. Nelitum chu kedamtang 2024 aningkan, nelitum ladak Lawrence Rongpi Ingrong Chingrum labangso athoi nelitum vangsi lapu Kong-er Pratiksa Beypi alang ke non ningkan 10 arta lo. Lapen lapu alanglitum kehai, sumite? Joel Sing Bey lapen Hena Rongpharpi alanglitum aserjang akleng abang lo, akleng asopi lo, lapu abang ke arahi thepik, lapu ke MLA lo. Baba nangmen ason lo? Jo, ani asonsi. Ason ha? Oh, ani ason lo lake, ani ason. Lapu ke ani lo. Laso so ani lo. Laso so ningkan 10 aphi anta akeng ari honghap lap ajoine kebe lok pensi bang kejui nangji arta, kedam nangji arta, school kecharli nangji arta si non abang laso so ke kerengji aphansi arni abang kachesong. Athema nahok kedam thekthelo, kebe loksi la sarpi sarbura kaike mata kelana lang nanglo. Sani itum Karbi Anglong Live pen labangso birta pachetakdet pen, non laso wheelchair sitame akehai, Karbi Anglong Autonomous Council Honorable Chairman lo, kehai Raju Tisso alanglisi labangso birta chinidun pen alangli akehai sarbura abang amena chodamsi chingki chethan pen masi labangso wheelchair sitame dak social welfare pen longpon-iklo. Athema alangli pen angan chesonglo sitame lapuson longledetlo, ka lo thui paklang dam pusitame bisas sedet ne koson ne long amde sitame non abang alangli tame longlo. Pen laso Kong-er sitame labangso birta pachetakdet pen penang an korte ingjir atum akerap dolo, ahirjume ta dolo, pen arnam ta ardom pi abang dolo, pen komat me atum ke ani atum ke hangponsi jangthupi ne ke malis arnam amen pen keso lapuson kelang sitame dolo. Ta nelitum aphrang birta pachetak ahut abang ke laso so ingni masi de pu bebe long na, bebe long pare thekthelo. Sa non abang ke ingni ta theklo jo, non ingni lun theklo, ari pi ne ta chikip theklo, sap sap ke. Lasi la improvement abang ilitum thekpon longlo. Lasi kerap puthak sapu alo thui pen than pachinidun. Oh, la nangli porhipon-ik dei. Kon abang ni? Mama puang na? Hello, neli la. Ase thiban pon na? Ase ta bihek lake. Oh. Neli sopi aphan nangcherapdun akorte ingjir amen ke lahelo. Penang an dolo, chengsi ke love you kuku. Lo, adun ke Ramsing Bey, lapen Sonju Tisso, lapen Sonjoy Ingti, Kaprap jina? Protima Ronghangpi, Babu Timung, Mitchell Terang, Parson Bey, Bikrom Killing, Rustom Terang, Pritom Ronghang, Samson, abang abang ke akur abang chetok. Ta lo to. Serson Terang, Robinson Rongpi, Ajoy Terang, Robert tu, Ijang, de, Nen, ang chini titi de. Nen, Oh, Noah, Noah, Noah. Noah. Lalo anke, Bornali, Ingjaipi. Moina Ingtipi. Lapen adungsi lake abangke Chandra Singh lo akur abang chitokte. Kache lo Poridar pani kani. Lapu abangke Bikas Lembu. Lapen Tinku Bora. Mili Ronghangpi. Songja Tisso. Jirka Hansepi. Rangsina Tisso. Bikram Timung. Uttom Tisso. Lapen Thomas Rongpharpi. Lapen Sunil Teron. Rahul Ingti. Sotkiri Timung. Kes Timung. Ke ladak labangke ala pongpen. Amen ba pulong toi te. Amen. Ta alangli ongnai lo di. Alangli ongnai lo sitame amen abang pangdakri. Pangdakri po masi. Choro lo ta. La aphan abang paklang le po. Pen Lasmita Tribal Block. Lapen Dhorom Singh Terang. Lapen Kijusi Martha Teronpi. Oh. Ladak pen bang akhei atum ta do jo, nangcherapdun Tinku Bora. Tinku Bora তেখেতকো আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তেওঁ নিজে অনলাইনত টকা পঠিয়াইছে। বিকাশ লিম্বু, তেখেতকো ধন্যবাদ দিছোঁ। Lasi la-an abangphu abangphi atum ke nelitum labangso news along ketheklong pensi alanglitum do-an abangphu abangphi atum ke kanghon kangjinso pen laso so amen pen, Pratiksha Beypi amen pen keso chelangji, dawai mu muni kechenam longji aphan alanglitum online transaction mate online tangka Paytm pen sitame pu alangli PhonePe alongsi nangcherapdunlo. Lasi la nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ning aklong pen alanglitum aphan akiru pi pajirlo lapen kardom pajirlo athema ilitum di kipi ta charli nangjilang, di bang aphan kerap kipi charli nangjilang. Ansi ilitum ahirjume chelongji, di bang aphan kipilo pulote ilitum ahirjume longji. Lasi Pratiksha amen pen nanglitum sitame lapuson nangcherapdun thek apot, nanglitum ahemtun isi atum aphan ta, nangtum adube aphan sitame ning aklong pen akardom pajirlo. Lasi choro parlo, lasi lason atasi wheelchair ta longlo, lapen tangka masapso sitame longlo. Lasi non abangke hala ani laso so aphan jangthu nangmalis dunpo. Komat ani lo, komat aphan lo nangli choro pon itum? Assam chinine ke hadak. Chinine ma? Nang ha- Susi malis. Oh, nangkehang, nangkehang la ka? Nangkehang hala, nangkehang abang ke pumyang kamen da, abai do men da. Amen abang chinine tame Dimasapi. Oh, Dimasapi. Oh. Amen ke koson chini di? Amen chini. Oh. Dimasapi abai do si labangso news theklongsi laso so aphan ponlo. Anke malis konatlo kemalis dam ke? Kemalis ke la Dimasa Club athengno lapu LP school do mati. Oh. Ladak lo. Oh. Chiklo jon pen duibar ve tang, duibar ve lang nelitum ponlo anke pini lo, aphi thu abangke hala arnisi ta neli chini, hala akehai Howraghat MLA lo, Dorsing Ronghang abang along ta nelitum kerap chang le. Phone pensi ko. Abang reng ta nelitum hala akehai CM sir along pon ahut. Alangli mata theklonglo amek hini. So ahut pini lalo akehai Dorsing Ronghang aphan nelitum phone pen kerap chang ahut. Alangli nangpulo. Alu nangpaklang tha, ya la hala ke malis dam ya dim, nelitum malis dam. Amat ke hala dak pen anke hala Baido, Dimasapi Baido aphan phone call lo, Baido lason son kagos a-report nangpi thekji ma, nelitum nang malis po. Ma u lason nang ke X-ray chingki nangkokpo, hala Birlong Singna pu aphan chingki me pusi alangli nangpudun. Amat ke neli damlongle nang sodak. Oh, sodak. Amat ke chingkilo la. So Baido nangpu ateng ke akejoi pen abang ke la chiklo jon along duibar veji pu ya. Sitame koson lo non malis dam pen ke kaimpu ke chethek damlong ke? Non abang ke asap ingni lo, konta isi adha ghonta, 1 ghonta lapuson ke ingni lo. Ajak malis dam pen chethek chelong. Nelitum mata hem along chemalis le he, alanglitum thandun si laso ateng le malis dam mase. Non abang ke ingni theklo. Ingni thek. Oh, lalo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame isi ning karong dodo di. Athema la Pratiksha ke non Akeng le dam un-e pusitame ingni theklo, ghonta isi hini ingni theklo pulote mo pijo pijo pen arjap ta thekji, lasonsi ning thedamlo. Athema anuttin ta nangcherapdunlo, nelitum labangso birta pachethak pen. Non lasi hala Dimasa Bai ma'am aphan ta sitame choro parlo, lapen Sir Raju Tisso aphan sitame nelitum akhiru pi pajirlo lapen adon tin pen nangcherapdun, sika isi hini dawai mui muni aphan nangcherapdun according jir aphan ta nangtum aphan sitame nangcherapdunlo pen. Anso laso so aphan puthot akeng parjap thekji aphan nelitum kadokave kacherapdun akenangsot pusi neli mathasi nelitum la description along phone number, PhonePe number pidunpo, lasi anuttin sitame puthot nangcherapdun thekji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame choningri ponlo lapen nangtum aphan puthot lamthe pen nangpachini pon-iklo. Pini puji mante. Neli choro, choro, chorolo bo kadoi hala. Chorolo te kami. Lapuson nangcherapdun po choro. Oh. Kadokave wala korte lapen neli atum aphan. Oh, labang ke koson, ko-an class lo? Labang, pening si ching. Oh, lake MLA thenglo lake. MLA lo mani lake. Lapen hala la nanglitum nangpachethak idet pen aphi hala dak Sarva Shiksha along. Oh. Sarva Shiksha along, Sarva Shiksha pu abaido lo ma. Oh, nang call lo ma? Oh, lasi nang call lo. La, oh. Dimasa pi. Oh, oh. Dimasa baido. Oh. Lasi nang call lo, ande eko neng, anije eko neng pusi. Oh. La, hala dak Lumding Road, State Bank along si nelitum kali pidam. Hala dak inut Songkita Timungpi pu abaido aphan ta choro la alangli ta. Oh. Alam abang ke neli ke chethan dak ko neli ke Hindi thekthe ke hala min min yar ke Hindi pen lok si nangkarju ma alangli si nangchingki pidun, nangchethan pidun. Oh. Anke Sarva Shiksha along pen ta kerap nangpilo suri. Oh. Laso ta laso ahut kakhir avedet ma yong yang ma ke check pidam lang pulo, check pidamlo anke dolo pulo, ulai, ulai utang ke, kopi pini athai dolang amat la, akehai baido si, Songkita Timungpi si alangli si nangchingki. Oh. Ulai si long. Lalo. Ngihin pen pulote anuttin akerap longlo nangtum. Longlo. Non. Lasi nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan ta nelitum kat puthot nangtum aphan akero pi pajirlo. Athema nangtum la news nangkelang pen nanglitum kanghon kangjinso pen labangso Pratiksha aphan puthot akeng parjapji aphan anuttin ta kecherap nangchetudun thek apot choro parlo. Lasi ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira labangso dia nelitum pon. Te. Nelitum Karbi Anglong Live pen sitame jut thangta laso so aphan amen pen kecho ahormu. Ai, MLA sahab, mo chonoi de. Ada bidun de. Lata inut lo. Koson ha? Koson ha baba? Ai, nangni aphan koson ha paklang klang? Ani aphan chongthui thui. Choro lo ne, lang nanglitum slat ping pen, nelitum ahem. Lapu-an kelo pen nanglitum chepaduk pen nangkongri po. Lasi nelitum ahin pen thangta di. Mapla si nanglitum aphan mapla ekta kan ke. Oi to. So, ini bentar. Choro parlo di, man pen kechipi helo di, pirthe thak kanghon siroi angthek lo. Lasi ako ilitum Karbi apoho pen man chipi siroi lo te isi ning kangsam do di, ning sampiklo. Lasi tangte ilitum baido aphan. Oh, baido aphan. Oh. Iya dah. Tangte. Oh, ponsek lo. Nangne lo. Mo anto nangpapi nang offline le pi nang to. Te itum Karbi Anglong Live ke pen kardom chipi nang. Pamu tangte nang bo sopo. So. Tangte. Tangte. Kardom, itum kardom nang chipi nang. Karbi Anglong Live pen kadokave aphan sitame itum di angton pen kardom chipi nang. Kardom pi nang mama. Kardom. Kardom.